Judas. Kada kayo nga inayaban ti Dios, ken agbibiyag iti ayat ti Dios Ama, ken iti panang salaknib ni Hesukristo. Sapay kuma, taadda kada kayo tinaan-anay nga asi, talna kin ayat. Naggapo daytoy asurat ken ni Judas nga adipen ni Hesukristo, ken kabsat ni Santiago. Ay ayatek agagayem. Panggep ko idi ti agsurat kada kayo maipapan iti panakaisalakan tayo amin. Ngem kapilitan nga agsuratak kada kayo adagos tapno dawatek nga ikabilyo ti amin akabailan nyo amang salaknib iti pamati anaming pinsan nga inted ti Dios kadagiti tattao na. Tanakastrek aditay nadnadlaw ti sumagmamanu at tao nga awanan Dios. Balbaliku ganda ti mensahe may papan iti parabor ti Dios tayo. Aramaten dati sao ti Dios apanglingid kadagiti kinaderrepda. Di da bigbigen ni Hesukristo a kakaisuna a maestro ken apo tayo. Nabayagan nga impakaammo tinasantuan asurat daytoy apan nakainudod da. Nupay ammuyon dagitoy, kayat ko nga ipalagip kada kayo ti panangisalakan ni Jesus kadagiti Israelita manipod ijay Ehipto. Ngem kalpasan na, dinadael na dagiti saan anamati. Laglagipen nyo dagiti angheles adi nagtalinaed iti sigud a kasasaad da, no diket pinanawan da dagiti pagtayngan da. Impupok ti Dios ida iti kasipngatan iti baba. Agnanayon anakawaran da agingga adumteng tinaindaklan nga aldaw a maukom da. Laglagipin nyo ti Sodoma ken Gomora ken dagiti kabangibang nga ilili. Nagbasol da iti panakikamalala ken kinaderrep. Ket sagsagabaan da ti dusa iti agnanayon nga apoy. Dayto iti pakabalaagan tayo amin. Kastamet nga iti arapaap dagitoy at tao nga awanan Dios. Agaramid da kadagiti basbasol amang tulaw iti bagida metlaeng. Laksiden da ti turay ti Dios ken laisen da dagiti nadayag a parswa ijay ngato. Uray pay ni Miguel a pangulo dagiti angheles di na inaramid ti kasta. Iti panakidangadang na iti Diablo. Iti pagsupyatan da no siya sino ti mangala iti bangkay ni Moises. Di na inukom ti Diablo. Kinunanalaeng tubngaren nakakuma ti Apo. Ngem agsao dagitoy at tao iti maibusor kadagiti bambanag adida maawatan. Dagiti bambanag asigod nga amudan. Akas iti nakaisigudan arik na dagiti atap nga animal. Dagitoy metlaeng timang dadael kadakwada. Nakabutbuteng ti mapasamak kadakwada. Ta sinurot dati dalan ni Cain. Kas kinibalaam binayanda nga iturayan ida ti biddot gapo iti kungguna. Immalsada akas kini Kore ket nadadael damet akas kinkuana. Isuda ti mangikat iti ganas ti panagsasanguyo iti panganan. Gapo iti kinarawet ken nakababain a panagbartek da. Dagiti labagbagida ti as-asikasuwenda. Kas dala ulep nga itayab ti angin adi makaited iti tudo. Kas dala kayo adi agbunga uray iti tiyempo ti panagbubunga. Kayo anaparot ket natayen anamin pinsan. Mayarig da kadagiti nadawel adaluyon iti baybay. Kas lalabutab anarugit dagiti nakababain nga aramid da. Kas dala kadagiti agalla-alla abituen nga insaganaan ti Dios iti pagyanan iti agnanayon amang liweng-liweng asipnget. Dagiti kakasta at tao ti pinampanunot ni Enoch amay kapito a kapututan ni Adan. Idi impadto na daytoy. Kitaan niyo, umayto ti Apo agraman dagiti rinibribo a nasantuan nga angheles na, tapno kumen na ti amin. Dusain nanto dagiti managbasol nga awanan Dios, gapo kadagiti amin nga inaramid da asaan anadyosan, ken amin asinauda a maibusor iti Dios. Managreklamo kin managbasol dagitoy at tao, ket suruten da dagiti dakes at arigagay da. Ipasindayag da dagiti bagbagida, ket patirayukan da dagiti sabsabali tapno maalada ti kayat da. Ay ayatek agagayem. Laglagipen nyo dagiti impakdaar idion unana dagiti apostoles ni Apo Hesukristo. Kinunada kada kayo, inton dumteng dagiti mauding aldaw, agparangto dagiti tattao amang lalais kada kayo, tattao amang surot kadagiti dakes at arigagay da.
Dagitoy dagiti tattao amang parnuay iti panagsisina. Iturayan ida dagiti nailubungan at arigagay da. Ket awan kadakwada ti Espiritu. Ngem da kayo ay ayatek agagayem, pumigsa kayo iti nasantuan a pamatiyo. Agkararag kayo babaen iti panakabalin ti Espiritu Santo. Agtalinaed kayo iti ayat ti Dios. Agpanuray kay iti kaasi ni Apo tayo ay Kristo amang ted kada kayo iti biag nga agnanayon. Tulungan nyo dagiti agduadwa. Isalakan nyo dagiti dadduma ket rabsuten nyo ida iti apoy. Kasyan nyo met dagiti dadduma abuyogan ti panagbuteng. Ngem gurain nyo pati dagiti pagan-anay da anaman saan iti kinaderrepda. Madaydayaw kumati Dios amangaywan kada kayo tapno saan kayo amatnag. Isumet ti mangidatag kada kayo asidadalos ken siraragsak iti sangwan na. Iti maysa a Dios amang isalakan kada tayo babaen ken ni Apo tayo ay Kristo. Maited kumati dayag tanok panakabalin ken turay manipod iti ugma ita ken iti agnanayon. Amen.